Hello guys, no joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo video khe chung nailai na. Tini khe chung keha Kaubru Literature Conference ni kau no tui ye se salai na. Bo ma conference khe nrao skang ni ching yo invitation ripai tongmo ba ada brouh le si khna, khe ada brouh le nrao si ya pho no ongphi ye tongmai ou. Khe je skang ching yo sasao ye tong yagmo dei, tini December tal ni nougkha salchima wo khe joto chini Bru houhgra rao Assam, Tripura, Mizoram wo tongnai joto kthumsraolai ye keha panda khelaiphi ou Anando Bazar Town Hall wo. Abo khe chini Kaubru no tuisanai ni baoh panda wo chini mma ni kau no tre buskang wo haba kaham khe la ye chini Kaubru no pho chung pho maikhouh naima ni baoh panda wo khe chounglaimo panda se. Khe boro wo joto je houhgra phainai rao no bari khe khakchang ye ma tongphi ou. Tma hing khe chung bodei khe ye chini Bru ni bsing yo haba kamo nuhmo ni baoh panda wo Assam, Tripura, Mizoram je thing zaga wo tongpaiphi pho, chung le Bru se hing ye simo dei yo bkha thangha khe ye krungha zaga wo phaiphi ye bodei khe ye sasaoh ni mma ni kau no tuisanai ni baoh panda wo chounglai phimaimo le bari khe khakchang ye ma tongphi ou. Khe boro ni ching yo no chung nai ye simai ha, taoh le chini Bru rao pho mma ni kau Kaubru no hamyag nai tongsa ha hing ye chung boro ni ching yo choung ye lamai ha. Khe taoh wo ang nrao no bo video wo nrao no ang video clip pho phnuh ye ri nai, aro wo sasaoh je houhgra rao kau samo abo pho nrao nai ye nai di. Bo literature ni lekha ni kau soba khenai hingmo no khna ye, je bo bo thanngmo ma kau salai phi hing ye phaija ni. Nrao no snipai ya, tei pho nrao sinai pai ha pai ha, Tripura ni, Mizoram ni, Assam ni phainai joto no, akhe rao para ni pho phainai rao joto no hambai ri ja ou. Akhe program le soi si ya, chung rao le bura mo le. Aro pho pho tangnai houhgra rao no sa ye ma rao ni lachi ya khe ya khe, ang pho sa sanai nang le hing sa ye sa ni choung kau ma se. Akhe ang master, aini master, ang chrai state class 3, 4 pore phuh wo aini master ongnai, abo bung se Hangkorai. Lekha kroi jati le jati yo souh ya, ong souh ya hing ye samo khna phai mi. Tini yo pho abo se bkha ye tongmai ya. Aro bo ye ang Bru, Bru ba tongma tama bo Bru ba. Borma ni phai pho, Assam bo ni phai pho, hing phi ou. Ong ni phaimo ni kau le nrao no sipai nai. Are bo, sama bo ma no, sama, sami pai ya pho, pai ya pho. Bo literature ni lekha sa pore phi jani pho le pore ya. Asto class ni jora chouh se ma pore ou. Apa song khe gorib phi ba tre phrungmai ya ong tha ha. Aini keha pa le Shillong rao thanngpai ha. Ang khe ro no pai ha, khe pai ja hai. Bo sa ha, taoh khe aini bo se. Among song apa song sanangmo ni mote khe, bosi 1944 bosi yo achai mi. Khe taoh le nrao srai srai nai ye nuhmai nang khna video clip rao. Bodei khe chini Bru houhgra rao joto kthumlai srao ye bodei khe sasaoh ni mma ni kau no hamyagmo ni baoh panda wo khe ye zaga hakchama rao ni phai ye boro wo panda khelai phaiphimo le. Nrao le brekhe ma tong ya ha, nrao ni bkha choungmo, nrao ni je khakchangmo kau rao pho nrao comments wo khe ye siri di. Khe tini ni video le bo no, bo video no nrao chaya asing khe like khe di, khe tre channel no bo subscribe khe khoi ye ta asing khe subscribe khe ri di, tre bodei buskang wo pho samung chungmo videos rao nrao nuhsao phi mai nai ni baoh panda wo. Khe chung chima lai phi na tre buskang video wo, tini le chung boro no kathaoh gra na. Nrao video no raisa mo nching kathaoh ya jora nai tongmo ni baoh panda wo nrao joto no khakchang ha.